Kakailian, mamati kayo kadi nga uray dagiti agas at tumtumaran wenno ipapaunog tayo kat adaan met iti bukod nga apelyedo, apay nga ta. Kadawyan na mas daaw tayo no apay nga adda dagiti agas ang nagduma ti umuna anaganda nga magpada ti maudi a balikas ti naganda. Kas iti losartan kan telmisartan, captopril kan enalapril, kan ciprofloxacin kan levofloxacin. No agpada ti maudi anaganda, posible akaraman dagiti iti maymay sa pamilya wenno klas dagiti agas. Tunggal agas nga daan iti agpapada a suffix, ket agpapada ti mekanismo dagitoy ken ti epekto iti bagi ti tao. Dagiti agas a para iti pusok ken blood pressure ket dagiti adaan iti apelyedo april, sartan, depin, olol, statin ken semide. Bayat adagiti matagas para iti impeksyon ket pakairamanan ti silin, cyclin, fluoxacin, mycin, vir, ken azol. Agas met iti asthma wenno allergy dagiti adaan iti apelyedo aterol, son wenno sand, lucas, ken in. No payad dati bukod da a drug class agsusupyat laang dagitoy no kasano ti kinapektibo ken kasano ti kabayag ti epekto dagitoy. Ngem apay kadi nga adda dagiti agas a kasapulan ti reseta ti doktor ken saan adagos ang magatang kadagiti butika. Adda ti duwa a klase ti agas, ti over-the-counter drugs ken adda met ti prescription drugs. Magun-od dagiti OTC drugs nga awan ti reseta gaputa maibilang dagiti anatalgad ken epektibo para iti panangagas iti bagi kas kadagiti sakit ti ulo, panateng ken dagiti minor allergies. Bayat dagiti prescription drugs ket kasapulan ti bilin ti doktor gaputa napipigsa dagiti a panag-agas kadagiti nakaro a kasasaad ken addaan iti nangangato a dosage. Ti reseta ti doktor ti may sa may antap no makontrol ti panakaiwaras ken tapno maliglikan ti peggad kadagiti agtumtumar asaan a nagpakonsulta. Laglagipon kakailyan no kuna ti doktor nga ibusen ti reseta nga agas tungpalen ken saan nga doktoren ti personal a bagi agpataming tapno maamuan ti umiso nga agas nga aramaten saan nga agbalin a pumugpugto tapno saan a kumarkaro ti sakit a marikrikna. Ita ammo yun, barungal daw barungada.